بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نبداو في اخر فقره ديال هاد اخر الا بغينا نقولوا درس بالنسبه للمتذبذبات الميكانيكيه، وغادي ندرسوا هاد المتذبذبات الميكانيكيه من حيث دراسه طاقيه. دونك on va faire une étude énergétique des oscillateurs qu'on a déjà étudié. Donc premièrement on va faire un rappel تذكير amène le travail d'une force, parce que on peut pas parler d'une énergie sans parler d'un travail. Lorsque vous parlez de l'énergie cinétique, une variation de l'énergie cinétique, تغير الطاقة الحركية يساوي مجموع أشغال القوى. Donc une variation d'énergie cinétique est égale à la somme des travaux des forces appliquées sur un solide au cours de son mouvement. Donc هنايا الشغل مرتبط بالطاقة. ملي كتهضر على مثلا هضرنا على طاقة الوضع التقالية اللي التغير ديالها كيساوي ناقص الشغل تاع بي. دونك غادي نحاولوا نديروا واحد التذكير ديال هاد الطاقات هادو وعاد ندوزو الدرس ديالنا. دونك نحاولوا ندوزو ليتود ديال هاد سميتو المتذبذبات الميكانيكيه اللي عندنا من حيث دراسه طاقيه. دونك غادي نبداو بشغل قوه ثابته، le travail d'une force constante. Donc premièrement lorsque je dis une force constante قوه ثابته، هاد القوه كتميز بمميزات قوه هما اتجاه المنحى والمنظم. Donc la direction, bien sûr la ligne d'action, si je dis la ligne d'action, la force 1 plutôt, le sens et la norme. Donc pour dire qu'une force est constante, il faut que ses caractéristiques ou ses propriétés sont constantes. C'est-à-dire ملي كتقول عندي قوه ثابته خص المميزات ديال هاد القوه يبقاو ثابتين، يعني اتجاه ثابت، المنحى ثابت، خط تاثير ثابت، المنحى ثابت، والشده حتى هي تكون ثابته. Prenons un exemple. Par exemple, donc كيفاش نديرو نحسبوا غادي ناخذوا ان سوليد او موفمون دو ترانسلاسيون، يعني في حركه ازاحه. دونك واش تهضر على حركه ازاحه؟ نهضر على حركه مثلا واحد الجسم بحال هكا، جسم اس ياك. هاد الجسم اس اثناء حركته مثلا غادي نجروه بواحد القوه اللي هي اف مثلا بحال هكا، مائله بزاويه الفا. دونك هاد الجسم اثناء حركته خاضع لقوه مثلا بي، مثلا قوه بي. مثلا افترضوا ان التماس يتم باحتكاك. دونك je parle d'une composante normale منظميه RL وتاثير مماسي اللي هو قوه احتكاك اللي هي F، tel que la réaction du plan R هي la somme ديال هادو RN plus F. دونك هنايا الا بغينا باغ اكزومبل نهضر على الشغل ديال واحد القوه بصفه عامه، شغل قوه نسمي هاد لا فورس هنا تي، نسميها تي باش نسميتو شغل قوه اف خلال انتقال الجسم. مثلا هاد الجسم انتقل من واحد النقطه، مركز قصور الجسم بيان سور، مركز قصور الجسم انتقل من واحد النقطه ا لواحد النقطه بي. دونك من نقطه ا الى نقطه بي ايكال. دونك الا كانت هاد القوه ثابته نحسبوا الشغل بهاد الطريقه هادي، هو اف سكالير ا بي، جداء سلمي. دونك كتعرفوا جداء السلمي، دونك هو اف متجهات القوه فوا ا بي اللي هي منتجات سميتو الانتقال ديال الجسم من ا ل بي. دونك كيفاش ندير نحسب انا برودوي سكالير؟ برودوي سكالير نقدر نحسبو الا كان عندي ان روبير بلي كوردوني تاع هاد لي فيكتور. دونك اف اكس اف واي اكس بي موان اكس اي بي موان واي ا، ونحسب لو برودوي سكالير اون يوتيليزون لي كوردوني الا كنا في ان روبير. سينو نقدر نحسبو سميتو بجداء السلمي اللي هو اف فوا ا بي فوا لو كوسينوس de l'angle que fait F et AB. Donc هذا le produit scalaire. Donc là par exemple le produit scalaire ديال واحد la force F و AB. donc le travail ديال هاد la force. إلا بغينا نحسبوا مثلا comme exemple هنايا le travail نتاع P. par exemple le travail نتاع P من A ل B ياك. donc هو P scalaire AB. P scalaire AB. Donc P scalaire AB c'est P AB cosinus l'angle que fait P et AB. Donc P AB هاد l'angle هذا بيناتهم entre AB et P égale à pi demi 90 درجة. cos pi demi c'est 0, donc le travail de P est nul هنايا في هاد لو كا. صافي بالنسبة لو موفمون travail nul parce que هاد لو travail هنايا في هاد لو كا ما كيعاون لا لو موفمون ما كيوقف لو موفمون. Donc travail pour le mouvement هنايا c'est un travail nul. Donc, ما كيعاونها, c'est pas un moteur, c'est pas un résistant, travail moteur ou la résistant. Donc,
travail nul. Pour le travail de Rn par exemple, la même chose. Donc le travail de Rn c'est Rn scalaire AB. Donc pourquoi on a pu utiliser la relation? Parce que n'oublions pas que juste il a la force constante. Et bien sûr la force P, c'est une force constante. Donc P il y a mg, on considère que G près de la surface de la Terre est uniforme, c'est-à-dire G constante. Donc la force elle est constante, il garde le même sens, même direction, même intensité. De même R, S c'est une force constante. Donc le travail, on peut utiliser la relation pour déterminer le travail de Rn. Donc c'est Rn AB cosinus l'angle que fait Rn et AB. Donc c'est le vecteur de déplacement AB, c'est Rn. Donc pi demi, cos pi demi c'est 0. Donc le travail, on cherche le travail de T. Travail de T de A à B égale T scalaire AB. Donc de même, c'est T AB cosinus. L'angle que fait T et AB, donc entre T et AB, on a un angle alpha, donc c'est cos alpha. Donc T positif, AB positif, cosinus alpha est positif parce que alpha appartient à l'intervalle 0 pi demi, donc c'est un travail moteur, il est positif. Si je calcule le travail de la force F, force de frottement, donc c'est F scalaire AB, en considérant que les frottements solides ils se caractérisent par une force qui est constante. donc غادي نعتبروا بلي ان هاد احتكاكات الصلبه حيت هذا احتكاك صلب كما قرينا كاين احتكاكات صلبه احتكاكات مائعه. دونك هذا الاحتكاك الصلب بين لو سوليد و لو بلان غادي نعتبروا بلي ان هذه القوه ثابته. دونك اف ا بي سي اف ا بي كوسينوس لونغل. دونك هنايا الا خدينا هاد لو بوين بحال هكا جو ريبريزونت لا فورس اف في هاد لو سونس. جو ريبريزونت لو فيكتور ا بي في لو سونس كونترير. L'angle que fait F et AB, c'est pi. Cos pi, c'est moins 1. Donc, c'est égal à moins F fois AB. Donc, AB positif, F positif, mais le moins, c'est négatif. C'est un travail résistant. Donc, si le travail est négatif, on dit que le travail de la force est résistant. S'il est positif, c'est un travail moteur. Donc, on a donné un rappel pour les travaux des forces qui sont constants. Donc, lorsque je parle d'une force, plutôt des forces constantes. Donc, lorsque je parle d'une force constante, en cas de translation. Donc maintenant on passe le cas de travail. Comment peut-on calculer le travail d'une force en mouvement de rotation? Donc mouvement de rotation. Lorsque je parle d'un mouvement de rotation, comme on a déjà expliqué la leçon le mouvement de rotation, on parle du moment d'une force et non pas de la force. Donc on a le moment ماشي على la force. دونك الا كنا نهضروا على ديما كنهضر على شغل قوه ثابته. دونك هنايا غادي نديروا حركه دوران دونك موفمون دو روتاسيون. ولكن كنهضر على ان مومون كونستون non pas une force constante. Le moment est constant. Moment constant. Donc حركه دوران mouvement de rotation un moment. Donc le moment d'une force qui est constant هنايا في هذا le cas. Donc, quand on parle de حركة الدوران, on parle le moment. Donc, le moment d'une force, on va le travail d'une force F, un moment constant entre A et B, c'est-à-dire le solide qui dort le point A et le point B, égale le moment de la force F, fois delta θ. Delta θ, c'est l'angle de rotation. Par exemple, il y a un disque, on a un point A, un point B, un point B. Donc une force F appliquée sur le solide. Donc le moment de la force F. Le moment de la force F c'est F fois la distance qui est D. Donc le sens soit positif ou négatif. Delta θ c'est l'angle de rotation. Delta θ égale à θ B moins θ A qui est égal de pi fois n. N c'est le nombre de tours. يقدر يكون دوره 4 دورات 6 دورات ثلث نتاع شي دوره. المهم ان هو لو نومبر دو تور. دونك سوا يقدر يكون 0.5 يقدر يكون 1 تيير يقدر يكون 2 تور 3 تور على حسب. دونك دلتا θ c'est l'angle de rotation. هنا si on veut calculer le travail d'une force
lorsque le solide est soumis à un mouvement, est soumis à cette force, et ce solide est en mouvement de rotation autour d'un axe fixe, bien sûr. حركة دوران الجسم حول محور ثابت. دونك كاين اللي يحسبوا المومون هذا، مي هاد القوة هذه ثابتة، ياك هاد القوة ثابتة. غادي ندوزو قبل غادي نشوفوا نهضروا على نديروا تذكير ديال الشغل ديال وزن الجسم، وبيان سور طاقة الوضع اللي هي طاقة الوضع التقالية. دونك شغل وزن الجسم، نهضر على شغل وزن الجسم، ونهضر على طاقة الوضع التقالية. دونك غادي نهضروا على شغل وزن الجسم، travail du poids. Du poids P. Donc هنايا كنهضر على شغل وزن الجسم، ما غاديش نولي ندير ديمونستراسيون باسكو vous avez déjà fait هاد الديمونستراسيون العام اللي فات sixième année. Donc le travail de P entre A et B égale. Donc هنايا égale mg ZA moins ZB. Donc ZA فرها ZA هي هادي اللي هضرنا على لو بوين A. ZA هو هاد لابسيس plutôt le côté ديال le point A. Donc هنايا Z du point B. Donc ونسوب ديال النقطة A ونسوب ديال النقطة B. Donc ZA moins ZB هي هادي من A ل B. Donc si le solide نسيت هنايا se déplace, un solide S se déplace d'un point A vers un point B. Donc le travail du poids P هو mg ZA moins ZB. Donc comme vous remarquez هنايا puisque le solide هابط ياك مشى من A ل B. Donc ZA ZB هاد ZA est supérieur à ZB. Donc le terme il est positif, M positif, G positif, c'est-à-dire le travail est positif, c'est-à-dire c'est un travail moteur. Donc l'ordre que je veux le solide, c'est-à-dire le travail le poids, c'est-à-dire la force appliquée par la terre sur le solide est positif bien sûr. Donc le travail le P, il est quand le solide طالع ياك من B à A. Donc je vais dire le travail de P de B à A égale mgzb moins ZA. Donc il a le travail de P, il a que le solide radié B à A égale mgzb moins ZA. Donc dis-moi le point de départ, point d'arrivée, ZB moins ZA. Donc ZB ZA la différence ZB moins ZA est négatif dans le cas parce que c'est négatif, mg positif, donc كامل غادي يكون négatif من B à A. Pourquoi? Parce que le solide طالع, le travail de cette force est un travail résistant. تمن جي طالع مع شي عقبه بيكالا كتجيك تطلعها صعيبه. علاش؟ حيت الارض كتجبدك. Donc le travail de P est résistant في هذاك لو كا. Donc le travail de P égale mgz moins ZA. هنايا négatif, هنايا positif. Donc le travail du poids يقدر يكون moteur, يقدر يكون résistant. Donc هنايا si je parle de l'énergie potentielle, l'expression ديالها EPP, énergie potentielle, égale fait de cas mg z plus constante. Une constante. La constante, bien sûr, comment on a trouvé l'expression. Donc cette expression, j'ai l'intégrale, bien sûr. On a le programme ديالنا كنعطيوكم هذه l'expression EPP égale mgz plus constante. Donc la constante, il dépend de l'état de référence. ملي كتقول l'état de référence يعني فين كاينه، فين تكون EPP nul، فين غادي نعتبروا اللي هي واحد الحاله اللي كنعتبروها حنايا، فين غادي نعتبروا ان طاقه الوضع التقاليه زيرو. مثلا الا اعتبرنا طاقه الوضع التقاليه هنا زيرو، هنا في هذه النقطه هذه اعتبرنا مثلا نديروها هنا، مثلا ناخذ هنايا في هذا لو بوين، يعني هنايا كنقول في هذا لو بلون، هذا لو بلون هذا لو بلون هنا، هذا لو بلون، هذا لو بلون غادي ناخذ. دونك هذا هو زيرو بيان سور، هذا هو الزيرو ديال لاكس او زد. انا خديت في هذا لو بلون هذا لو بلون EPP ايكال زيرو. خديت هنايا هذه كتسمى ليتا دو ريفيرونس، حاله مرجعيه، ليتا دو ريفيرونس حاله مرجعيه. الا خديت الحاله المرجعيه ملي كنقول لك اودي هذه هي ليتا دو ريفيرونس ديال لونيرجي بوتونسييل دو بيزونتور، سيلا فو دير كوا؟ هذا يعني بلي ان هاد EPP اي نول في ديك لا بوزيسيون اللي خديناها. دونك انا خديت هاد لو بلون هذا comme état de référence, cela veut dire que EPP égale à 0 في l'état de référence. Donc هنا خصني نعرف c'est que هاد العلاقه هذه اللي كتبت هنا وهاد العلاقه اللي كتبت هنا راه فري الا كان هاد لاكس او زد فيغ لو هو. تفهمنا؟ دونك الا كان فيغ لو با غادي نعطيكم شنو غادي يتبدل. دونك الا كان لاكس فيغ لو هو هاد لي ريلاسيون سون جوست، الا تبدل لاكس هاد لي ريلاسيون غادي يتبدلوا. Donc il dépend de l'axe bien sûr اللي خدينا هنايا او زد، باسكو الحساب اللي تحسب
le travail de P, mais quand le travail de P, il y a P scalaire à B. هاد P انت خديت l'axe OZ الفوق يعني هذيك PZ راه هي moins P صافي دونك ولكن لو كان تاخذ لاكس لتحت هذيك PZ غتكون هي P دونك على حساب لاكس اللي خديتو هاد لا ريلاسيون اي جوست دونك الله يحفظكم حداو راسكم في لو سونس تاع لاكس OZ بحال الا شفتو في واحد لا فيديو راني خليتها ديال لي بوندول الاستيك في لو كا فيرتيكال راه خديت لاكس OZ الفوق لقيت واحد ليلونغاسيون خديت لاكس OZ لتحت لقيت واحد اون اوتر اكسبرسيون دو ليلونغاسيون دونك ليكسبرسيون فاري سولون هذاك لاكس OZ دونك الله يرضي عليكم ماشي دلتا ال ماشي تي هي كا الا كان لاكس فيرتيكال ديال دلتا ال بلس اكس راه ماشي صحيح باش نتفاهم دونك راني شرحت تما كيفاش ديروا تلقاوها حاولوا تشوفوها باش تعرفوا كيفاش ديروا تلقاو ليلونغاسيون ديال واحد لو رسول هنا غير اونتر بارونتيز باش نعطيو اهميه لهاد لاكس دونك هنا راني ديما في لاكس الفوق vers le haut EPP égale mgz plus constante. Comment peut-on déterminer la constante? La constante, il dépend de l'état de référence. كيفاش غادي نديرو نقلبوا عليها Bien sûr, comme tu dis, EPP égale mgz. Il dépend de z, oui, mais il dépend de g, il dépend de m. Il a تبدلت m راه EPP تبدل g لا تبدلت g راه constante حنا بالنسبه لينا غير في près de la surface de la Terre parce qu'on considère que g est bien sûr est uniforme, le champ de pesanteur est uniforme. Donc z, l'altitude. On a dit l'élève qui en considération z, donc il sait g. Non, l'énergie potentielle dépend de la masse, de g et de z. Bien sûr, si la masse reste constante, si g uniforme près de la surface de la Terre, z varie, donc EPP dépend de z. Plus une constante, on a de la constante que j'en ai نقلب عليها. غادي ناخذ l'état de référence. هنا غادي نقول هاد EPP 0 lorsque z prend une valeur اللي هي شحال je note Z0 par exemple. Donc, dit EPP est nul, EPP égale à 0, lorsque si Z égale à Z0. يعني من نكونوا في اش من position. من نكونوا في هاد la position اللي Z égale à Z0. Donc je remplace هنا EPP par 0. Donc d'après l'expression هذه 0 égale mg Z0 plus une constante. Donc شنو هي la constante égale à moins mgz0. Donc, je vais EPP. EPP égale mgz moins mgz0. Donc, je peux factoriser. C'est mg facteur de z moins z0. Z0, c'est l'abscisse de l'état de référence. L'état de référence, il y a quand مثلا خدينا هذه هي l'état de référence. شحال z0 c'est 0. إذا خدينا هذه هي l'état de référence. z0 هو zb. إذا خدينا هذه هي l'état de référence. z0 هو za. كنحسب. لاحظوا معايا هنايا لو كنجي لهاد ليكسبرسيون هنايا باش تعرفوا او بي بي سي اون غروندور الجبريك ها انت او بي بي ها ليتا دو ريفيرونس هنا الا عوضنا هاد زد بزد زيرو زد زيرو موان زد زيرو تعطيك زيرو ام جي في زيرو او بي بي ايكال زيرو هنا او بي بي ايكال زيرو اذا عوضنا زد في ا في لو بوان ا لينيرجي بوتونسيال في لو بوان ا ان بوان ا او بي بي في لو بوان ا ايكال ام جي زد ا موان زد زيرو ام جي زد ا moins Z0. Z1 supérieur à Z0. Donc l'énergie potentielle, mais le solide il fait de la position, elle est positive. Parce que nous avons l'état de référence. Il a le point qui est BZB. ZB est négatif. Donc ZB plutôt. ZB est inférieur à Z0. Il a ZB moins Z0. ZB inférieur à Z0, c'est-à-dire que le terme est négatif. MG positif. Donc EPP est négatif. Alors, je vais l'état de référence. Donc l'énergie potentielle est une grandeur qui est une grandeur algébrique. Donc tu peux être positif que tu peux être négatif bien sûr. Donc هذا pour l'énergie potentielle de pesanteur. Donc هنا اللي بغينا نشيرو له عاود c'est que لاحظوا معايا لو كنحسب la variation delta EPP entre A et B égale mg ملي كتقول une variation هي EPP في le point B moins EPP في le point A. Donc, EPP في le point B, il y a mgzb, plus constante, moins mgza, moins la constante. Constante مع constante, تمشي. غتبقى لك EPP, delta EPP égale mg facteur de zb moins za. وحنا لقينا بلي لو travail هو mgza moins zb, c'est-à-dire delta EPP égale moins le travail de P.
Ah, là, le travail de P égale à moins la variation de l'énergie potentielle. Donc, s'il vous plaît, Harry, qui va je نقراها? Toute force qui s'écrit sous la forme, son travail s'écrit sous la forme de la variation d'une énergie potentielle, c'est une force conservative. Donc, le poids est une force conservative. Donc, deuxièmement, c'est que لاحظوا هنا عندي une énergie potentielle, هنا عندي une énergie potentielle. Mais le solide يجي هابط. ياك le travail de la force P سميتو est moteur. ياك travail de la force P moteur. Donc كيجر لنا هذا الجسم. ولكن شنو كدير l'énergie ديال هذا لو سوليد هذا؟ l'énergie نتاع هذا باسكو هنا لو سوليد راه هنا sur une altitude راه عنده une énergie. l'énergie شنو هي l'expression ديالها mgz. Donc, là, le point A a une énergie qui est une énergie potentielle de pesanteur. Le point A. Mais l'énergie potentielle elle diminue. Parce que vous avez dit l'énergie potentielle elle diminue. Il diminue l'énergie potentielle. Le travail le poids من A le P positif. Donc, le travail le poids positif. L'énergie, je ne peux pas dire, l'énergie, bien sûr, moteur, donc le travail de P moteur, le gisme qui gère le gisme, l'art qui gère le gisme, le travail, l'énergie potentielle de solide, l'énergie de donc une variation de l'énergie potentielle, le moins d'IA égale le travail moins la variation de l'énergie potentielle égale le travail de la force P. Donc il y a une relation entre le travail de la force et l'énergie potentielle. Tant que il a l'énergie potentielle le travail est positif. Il est l'énergie potentielle qui est l'état de référence ou l'énergie potentielle qui le travail de P est négatif. C'est un travail résistant. Donc là, on a fait un rappel de l'énergie potentielle et le travail de poids. Donc là, je vais vous montrer l'expression de l'énergie potentielle de pesanteur. ماشي صحيحه تجي مع l'expression ديال ام جي زد بلس كونستانت. هانتوما لاحظوا الا خدينا هاد l'expression وخدينا لاكس او زد فير لو با، هانتوما ناخذوا ام جي زد بلس كونستانت. هذا اللي ما كياخذش كاع بعين الاعتبار هذا المحور اللي هو او زد وكيكتب ام جي زد بلس كونستانت كيل كو سوا لاكس سون كونسيديراسيون دو لاكس اي تو. دونك ملي كتهضر على ام جي زد بلس كونستانت هانت نجيو لهاد لوك ها ليتا دو ريفيرونس. هذه ليتا دو ريفيرونس، نفترضوا ان هذه ليتا دو ريفيرونس او بي بي ايكال 0. Donc, on dit باش نحدد هاد لا كونستانت EPP égale à 0 bien lorsque Z égale à 0. Donc, في هاد لا بوزيسيون هنا عندي هذا هو لاكس دي Z. هنا مين يكون Z égale à 0 EPP égale à 0. Donc, نعوض هنا 0 égale mg في 0 plus constante, c'est-à-dire la constante égale à 0. Bien. Donc, غادي تكتب لي EPP égale à mgz وانت فرحان. ياك؟ دونك غادي تجي هنا شويه د لا لوجيك. دابا الا خديت في هاد لو بوين mgz A دابا لاكس او زد هو هذا فير لو با ها الزيرو سيتادير ها زد ا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف باسكو لاكس سي فير لو با. هادي بوزيتيف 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 او بي بي في لو بوين ا اي بوزيتيف وانت راك تحت ليطا دو ريفيرونس ها الزيرو نتاعك الفوق بوزيتيف لتحت نيجاتيف بوغ لينيرجي بوتونسييل. ليطا دو ريفيرونس هي هذه. الا كانت هذه الا انت خديت واحد ليطا دو ريفيرونس ديما فوقها البوزيتيف ولتحت راه نيجاتيف. Donc, nous avons l'état de référence, on peut une énergie potentielle qui est positive. Est-ce que c'est vrai? Donc, c'est faux. Donc, faire le غلط هو انك انت طلقتي مع l'expression اللي هي غلط. moins. Donc, il a donné هنا moins constant 0, قدنا هنا moins mgz. لو كان ناخذ هنا ZA positif parce que l'axe OZ vers le bas. Donc, هذا mgz تكون positif مع الموان كي غتكون هذه négatif. Oui, c'est vraiment négatif parce que راني تحت l'état de référence. C'est clair? Donc, حاولوا الله يخليكم تحدوا راسكم هنا pour l'énergie potentielle et même pour le poids. Donc, le poids, le travail نتاع le poids من A à B égale à moins mg ZA moins ZB. Après? Donc, moins mg ZA سميتو moins mg ZA moins ZB. Donc, هذا بالنسبة لي un rappel de l'énergie potentielle
de pesanteur et bien sûr le travail ديال le poids اللي هو. غادي نذكروا شويه بالطاقه الحركيه. دونك ملي كنهضروا على الطاقه الحركيه الا كنا نهضروا على حركه ازاحه. دونك الطاقه الحركيه للجسم في حركه ازاحه في واحد الموضع كيساوي لنا 1 على 2 ام في في او كاري السرعه ديال الجسم ذاك الموضع. دونك فيه السرعه اللحظيه بيان سور السرعه اللحظيه. دونك الطاقه الحركيه في واحد اللحظه يعني في واحد الموضع ايكال 1 دومي ام كتله الجسم فهو في بذاك الموضع في او كاري. دونك ام كتله الجسم في هي سرعه الجسم السرعه اللحظيه للجسم بيان سور la vitesse instantanée d'un solide un instant donné. Lorsque je dis EC un point A, on a un point A, c'est un demi-m VA au carré, donc c'est la vitesse instantanée. Donc, si on aura un mouvement de translation rectiligne, il y a une حركة مستقيمية, إزاحة مستقيمية, وفق un axe, وفق واحد المحور اللي هو X par exemple, selon un axe X. Donc, la vitesse V égale à Vx fois I, qui est égale à X point fois I. Si on parle de la norme, V au carré égale à Vx carré égale à X point au carré. Donc je peux remplacer V au carré par Vx carré ou le X point carré. Donc EC, un point donné, un instant donné égale 1 demi m Vx, dès que l'instant donné au carré qui est égal à 1 demi X point au carré. Donc si je parle d'un mouvement de rotation, de même, un mouvement de rotation EC, l'énergie cinétique, d'un mouvement de rotation, donc l'énergie cinétique, un point donné, EC le point donné, un point A égale 1 demi J delta θ point au carré, ديال le solide dès que l'instant, il fait que le point, θ A au carré, ECA, θ point A au carré. Donc θ point c'est la vitesse angulaire, sur la zawiya للجسم, bien sûr on a dit en seconde moins 1. Le moment d'inertie, J delta هو le moment d'inertie اللي هو عزم قصور ذاك الجسم اللي هو en kilogramme mètre carré bien sûr. Donc هذا بالنسبة للطاقة الحركية. Donc هنا بالنسبة للطاقة الميكانيكية، شنو هي الطاقة الميكانيكية؟ الطاقة الميكانيكية هي مجموع الطاقة الحركية زائد طاقة الوضع. دونك طاقة الوضع اللي كنعرفو نتوما اللي كتعرفو نتوما دابا بوغ لانستون هي طاقة الوضع التقالية، واللي كان سيونس مات العام اللي فات راه قرا طاقة الوضع سميتو الكاروساكينة لينيرجي بوتونسيال الكتروستاتيك، وكنعرفو لينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور. دونك هنايا لينيرجي ميكانيك سي لا سوم دو لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسيال. كانت بوزونتور الكتروستاتيك، المهم شحال ما كانت عندنا انرجي بوتونسيال غادي نزيدوها تما في ليكسبرسيون. دونك باش كنعبروا على الطاقه الميكانيكيه الانرجي ميكانيك، الطاقه الميكانيكيه الرمز ديالها سي او ام انرجي ميكانيك. Donc c'est EM égale à quoi? Égale à EC plus EP. Donc طاقه حركيه plus طاقه الوضع. دونك هذه الانرجي ميكانيك بيان سور. اذا هنايا هضرنا في هذا لو رابيل على داكشي اللي كتعرفوا شغل قوه ثابته ركزوا لي على هذه mouvement d'une force qui est constante. Mais est-ce que toutes les forces qu'on étudie ce sont des forces constantes? C'est-à-dire par exemple lorsque je parle de la raideur plutôt de la tension d'un ressort ملي كنهضروا على توتر نابض اذا كان في وضع افقي مثلا قلنا بلي تي égale à Tx fois I في وضع أفقي كنهضر على moins K fois X fois I. Donc cette force, premièrement, X il peut être négatif comme il peut être positif, c'est-à-dire la norme ديال هذه le sens ديالها المنحى ديالها كيتبدل. الأول ماشي une force constante. ملي كتهضر على la norme puisque X il varie X كيتبدل دونك تي المنظم ديالها حتى هو كيتبدل، لا نورم هو المنظم. دونك هنايا cette force n'est pas constante, c'est-à-dire puisque cette force n'est pas constante, est-ce qu'on peut utiliser la relation اللي هي le travail ديال une force F égale à F scalaire AB? On n'a pas le droit. Pourquoi? Parce que la condition n'est pas satisfaite. يعني الشرط اننا نخدموا هذه العلاقه هذه ما متحققش. n'est pas satisfait. Donc les conditions ان القوه ثابته la force constante ما كاينينش. Donc j'ai pas le droit d'utiliser la relation. Comment peut-on déterminer le travail d'une force qui n'est pas constante? Donc هو اللي غنشوفوه دابا. دونك هنايا كيفاش نعبروا على الشغل ديال واحد القوه اللي هي قوه غير ثابته. باغ اكزومبل من ال بي، الا بغينا نحسبوا الشغل ديال هذه القوه هذه من تاع الجسم من ال بي، ما نقدرش نخدم بلا ريلاسيون ديريكت اللي هي اف سكالير ا بي باسكو هاد لا فورس ني با كونستانت. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشد هاد
هاد سميتو هاد المقطع هذا ولا هاد ديبلاسمون من ا ل بي ياك، هاد المسار من ا ل بي اللي ديبلاصا فيه لو سوليد سومي لهاد لا فورس اف اللي تحرك فيه لو سوليد وهو مطبق عليه هاد القوه اف، دونك هو من ا ل بي. غادي نشدو نقسمو على دي سوب ديفيزيون، يعني على واحد القطع صغيره، de telle sorte que je peux considérer que la force est constante في ديك الانترفال الصغير. يعني غادي نقسم هذا لواحد القطع اللي هي صغيره سوب ديفيزيون، بحيث اننا نعتبروا هاد لا فورس هادي كونستانت في واحد الانترفال اللي هو الصغير. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحسب لو طرافاي في واحد لا بورسيون، لو طرافاي في واحد لا بورسيون. Je considère que si je considère que le travail في واحد la petite portion, يعني في واحد la partie صغيره constant, j'ai le droit d'utiliser هاد la relation اللي هي كتقول f scalaire ديك لو ديبلاسمون اللي خديتو انا خديتو صغير. دونك هاد لو ديبلاسمون الصغير غنسميوه ديبلاسمون اليمونتير، نسميه دلتا ال، ان ديبلاسمون اليمونتير ولا سميتو دونك واحد انتقال جزئي، ان ديبلاسمون اليمونتير. في هذا الانتقال الجزئي je peux considérer que la force F est constante خلال هذا الانتقال الجزئي، هذا le déplacement élémentaire. Donc au cours de ce déplacement كيتسمى un déplacement élémentaire. دونك غادي نحسب هذا الشغل في واحد الجزء، غادي نسميوه الشغل الجزئي، غنسميه le travail élémentaire. Travail élémentaire de la force F égale, puisque le déplacement élémentaire هو هذا مثلا، ناخذ هذا هنا لهنا صغيره بزاف، واحد لا بارتي اللي هي صغيره، دونك نقسم هذا دي بارتي بحال هكا. في شاك بارتي دونك هاد دلتا اي طون فير زيرو، في شاك بارتي بارابور بيان سور سميتو طون فير زيرو بارابور le long de la trajectoire AB. donc نقسمهم قطع صغار ونبقى نحسب في كل قطعه صغيره كل بورسيون نحسب لو طرافاي. et je considère que la force reste constante في هذه القطعه الصغيره. دونك الا اعتبرت بلي ان لا فورس هي كونستانت في هذه القطعه الصغيره، دونك عندي الحق نستعمل الشغل هذا سي ان طرافاي اليمونتير، يعني طرافاي في واحد بتيت اليمون في واحد لا بورسيون ايغال لا فورس اف سكالير هذا لو ديبلاسمون اللي هو دلتا ال. Donc qu'est-ce que vous allez faire نتوما؟ يعني ماشي حنا غادي ناخذوا لو ريزولتا فينال بيان سور، غادي نجيو نحسبوا لو طرافاي في هاد لا بتيت بورسيون، هاد الجزء الصغير، ونزيدوا له هذا ونزيدوا له هذا ونزيدوا له هذا، ونجمعوا لي طرافو كاملين باش يعطيني لو طرافاي من ا ل بي. يعني وشنو هو لو طرافاي دابا غادي يكون عندي؟ لو طرافاي ديال هاد لا فورس اف من ا ل بي شنو هو المجموع ديال لو طرافاي اليمونتير دلتا دبليو هنا ودلتا دبليو هنا ودلتا دبليو هنا ودلتا دبليو هنا، يعني غنجمع نقول دلتا دبليو 1 دلتا دبليو 2 3 4 5 6 7 حتى نوصل لبي. دونك سي لا سوم دي طرافو اليمونتير دو A à B، le point A le point B. شنو هو هذا؟ سي لا سوم دي طرافو اليمونتير c'est-à-dire F. شنو هو لو طرافاي اليمونتير؟ كتبنا ليكسبرسيون ديال فوا دلتا ال، la somme des travaux de F fois delta L, ou la somme ديال F scalaire delta L égale نقدر باش نحسب هاد la somme نحسب l'intégrale ديال la force F scalaire D de L de A à B. Donc c'est une relation mathématique اللي تقراوها من بعد. كانت عندي la somme ديال F delta L de telle sorte que هاد la fonction هنايا continue. Donc هاد la somme c'est l'intégrale ديال لا فورس اف سكالير دلتا ال بيان سور. دونك هنايا باش نحسب انايا لو طرافاي دون فورس كي ني با كونستانت في كا جينيرال، دونك un travail d'une force qui n'est pas constante, travail d'une force non constante, F de A à B égale l'intégrale. Donc là خصو يعرف هاد الاكسبرسيون هادي de A à B، l'intégrale de A à B لا ياش F fois D de L, le vecteur de déplacement, من A à B bien sûr. Ça fait? Donc هذا le travail d'une force, bien sûr, en cas de translation. En cas de rotation, ما غاديش نبرهنوا la relation، غادي نديروها direct. Donc غادي نحطوا هاد la relation هادي، باسكو نتوما هنا غير شرحت لكم، نتوما هاد لا ديمونستراسيون ماشي بالضروره ليليف يكون عارفها.
دونك هو خصو يعرف يخدم لنا هاد ليكسبريسيون هادي ليليف خصو يعرف لو ترافاي دون فورس كي ني با كونستون بهاد ليكسبريسيون بيان سور. الا كنا بيان سور ان موفمون في حاله ازاحه، الا كنا في ان موفمون دو ترانسلاسيون translation. Il y a un mouvement de rotation, on travaille d'une force F. Dis-moi, quand on a la rotation, quand on a le moment, c'est l'intégrale de A à B, c'est le moment de la force F fois D de θ. Donc, on a نخدموها فين l'étude ديالنا un pendule élastique نواس مرن. علاش؟ parce que la force F qui n'est pas constante, T il y a moins kx donc qui n'est pas constante fois I. وبالنسبه لو مومون غادي نهضروا على لو مومون باغ اكزومبل في سميتو في النواس اللي بوندول دو تورسيون كنا لقينا باللي لو مومون دو تورسيون هو موان سي فوا تيتا. دو ميم هاد تيتا il varie donc il varie donc parce que تيتا ملي كيكون يدور هذاك لو بوندول تكون تدور ديك لا تيج ان بوندول de torsion, θ varie. Donc avec le moment il varie, c'est-à-dire le moment ديال هذيك la force ديال bien sûr ديال la force de rappel اللي عندنا تما égale le moment de cette force fois d de θ bien sûr. Donc نيما غادي نهضر على le moment d'un couple bien sûr, le travail d'un couple de torsion. Donc هذا le rappel ديالنا غادي نبداو l'étude énergétique d'un pendule élastique.